Kando's Channel, Minang Variety of Information and Entertainment Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak Kandos Channel di mano pun barado, salamaik basuo baliak jo program Kandos Channel. Nan kali ko akan manampilkan program budaya, pelestarian dan pengembangan budaya leluhur kito, yaitu budaya alam Minangkabau. Untuak kali ko, Kandos Channel manampilkan kapado saluruah dunsanak Kandos Channel di mano pun barado, sabuah konten prosesi batagak pangulu. Prosesi batagak pangulu ko kito ambiak di Nagari Bawan, Kecamatan Payo Nagari, Kabupaten Agam. Tentunyo, saluruah Minangkabau, prosesi batagak pangulu ko babeda-beda masiang nagari, sasuai dengan adat salingka nagari yang ado di masiang-masiang nagari. Dan untuak lebih lengkap dalam hal pasambahan batagak pangulu, Kandos Channel akan manampilkan untuk konten-konten berikutnya. Baiak, dunsanak Kandos Channel di mano pun barado, sebelum kito lanjut, kami mohon kapado saluruah dunsanak untuak mandukung Kandos Channel sataruihnyo dengan subscribe, like, dan share di media-media sosial yang ado di dunsanak. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lengkingan suara bansi serta gemuruh alunan tambua tansa yang berpadu dengan langkah kaki para ninik mamak serta bundo kanduang ampek nagari, yang berpadu dalam alunan musik tradisional Minang, memasuki balairong adat Nagari Bawan dalam prosesi malewakan gelar adat suku Caniago dalam payuang kaum Datuak Tan Majolelo. Ninik mamak basa barampek di Nagari Bawan, Kecamatan Ampek Nagari, Kabupaten Agam, Minggu tanggal 21 Februari tahun 2021 siang. Sebelum prosesi dimulai, seluruh ninik mamak Nagari Bawan berkumpul di halaman kantor camat. Diiringi tambua tansa, rombongan ninik mamak beserta bundo kanduang yang didampingi sako pusako dan ratusan anak kemanakan bertolak menuju ke tempat prosesi dilangsungkan, di Aula Balairong Adat Nagari Bawan. Ketika memasuki balairong adat, seluruh ninik mamak dan tamu undangan diwajibkan untuk melakukan pengecekan suhu tubuh bersama petugas Puskesmas Bawan, yang sengaja ditempatkan untuk sementara di lokasi acara perhelatan itu. ditimpo aka jumbai, dibao urang ka batipo. Sungguahpun ambo tagak badiri, bukannyo ambo cadiak pandai, batinnyo duduak nan basimbo. Batagak batu palano, tampek urang manggaleh saka, ambo tagak basabab bakarano. Jo sambah salam dianjuang, samo mamintak pado Allah, samo manjunjuang pado Nabi, sambah sujuik salam tasimpuah. Mangka dari tangah sampai ka tapi, jo sambah juo. Kasah ambun kasah biludu, batanti bajaik tapi, baturap jo banang sirah, alah tahampai di halaman. Ampunlah ambo dek panghulu, nan saliwah kampuang halaman, dek bigu pihak sipangka, nan budi basangkuik pauik. Elok nagari dek panghulu, elok musajik dek tuanku, rancak tapian dek nan mudo, sumarak rumah gadang dek bundo kanduang. Yang kami hormati, Camat Ampek Nagari, manolah niniak mamak alim ulama jo cadiak pandai, suluah bendang dalam nagari, bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, pamuda parik paga nagari, sarato hadirin undangan yang berbahagia. Dengan mengucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dan salawat beserta salam kita haturkan kepada junjungan kita, Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Acara Batagak Pangulu malewahkan gala Datuak Tan Majo Lelo, pasukuan kaum suku Caniago, niniak mamak basa nan barampek, Nagari Bawan, Kecamatan Ampek Nagari, tanggal 21 Februari tahun 2021. Kita mulai dengan membacakan Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati. Untuk marajo sabah dimuliakan. Angku Datuak Palimo sabah dimuliakan. Imam Khatib sabah muliakan. Angku Labai Marajo tabun sabah. Panudek Datuak Majo Basa, sabah ditibokan kabake angku. Ma angku Datuak, ma angku Panudek Rajo Lelo. Sungguah baduo batigo itu tasabuik namo, tapamuliakan gala, nan sarapek-rapeknyo angku niniak mamak imam dengan khatib. Di ateh pangulu nan saadaik, malim nan sakitab, urang tuo nan saundang, kok rajo nan saparintah. Baiak pun tuo dengan mudo, bundo kanduang samo sakali. Lain manaruah anak kamanakan, nan bajapek kaki baringan tangan, mangapia siriah di gagang, mamukua pinang di tapuak, lalu disusun carano-carano. Carano malingka jo aia pinang, imam nan khatib, sarato alek mangatang paduak di balerong nangko. Apa pun anak, bak ibaraik mangko dibukak, bak pepatah mangko dimakan. Malewek gandang biaso batingkah, kato biaso dijawab, sambah biaso bakumbalian. Tapi samantang pun baitu, lawik madan parahu, nagari padang pangulu, siriah jo pinang madan adaik. Lamak siriah dilego carano, lamak kato dilego bunyi, dapek surang dapek digulei, dapek basamo tantu dipaiyoan. Duduak surang basampik-sampik, duduak basamo balapang-lapang, duduak lai basingguang butuang, tagak lai basingguang bahu, duduak ko lai banang tahu, bakato ko lai banang pandai. Ambo tariaklah kato satipak bana salawai, mancari picak nan satapiak, bulek nan sagolong. Kok nyo picak dapek di layangan, kok nyo bulek dapek di Iyo. Manariak lo kato jo mupakaik, manariak lo kato mananti di pangkek carita. Rusak awak, Angku Datuak, baluangan jalan ka bakeh lalu, bakanaan janjang ka bakeh naiak, ambo nanti panitahan dek Datuak. Bakanantian itu saudara. Iyolah. Nan tahu, ko duduak tali baru tahu, bakato tali baru pandai. Boy, dulu sabanta dulu, Pak. Sasaro singkek je. Bakanti kito, Pak. Angku Datuak Nagai Kaciak, kumbali rundiang. Entah. Tempo di awa tadi namo ujuang tantak, patiang tatingkam, pasambahan angku iyolah ka bakeh ambo. Baa di ambo kini lah ambo elokan kato dari surang ka nan surang, suruiknyo ka baliau, suruiknyo ka ambo, buatnyo kini santang ka indak kato malukan sambah tadi. Bapulang ka Datuak, masa jawab kami namonyo tu. Batua, Mali. Iyolah. Inyo kok kandaknyo samo kito agiah, kandaknyo samo. Kato di paiyo. Iyolah. Di ambo kini lai duduak surang jo baduo, kok duduak dari simbuang lutuang, tagak dari simbuang bahu, kok duduak antah di badan tahu, bakato antah lai badan tahu. Bana. Baru pun kini ambo tariak kato satipak bana nak salawai, untuak mancari picak nak satapiak kulik sagalong, mananti Sidi Marajo di panitahan. Inyiak lai ari? Lai. Baruponyo di inyiak kini surang kandak di ambo tadi, arati jo bana di inyiak di duduak baduo jo batigo, duduak di basimbuang lutuang, tagak pun jo basimbuang. Sambah. Angku Datuak Simarajo. Sambah. Diawali dengan pasambahan adat oleh Sutiarman Labai Marajo, Arif Eka Putra Sidi Marajo, sebagai kata pembuka antara para ninik mamak, sako dan pusako di Balairong Adat Nagari Bawan, pada prosesi malewakan gelar adat kaum Datuak Tan Majo Lelo, yang dipangku seorang putra terbaik kaum, Afrianto, S.Pd., M.M. Angku Ketua KAN Batu Kambiang. Sambah. Panungke Angku Datuak Majo Gando. Sambah. Angku Labai Marajo, sambah titah tibokan ka bakeh angku. Salam titah, Sidi Rajo. Sungguah pun baduo jo batigo itu tasabuik namo, tapamuliakan gala, sarapek-papeknyo angku niniak dengan mamak, imam dengan katib. Di ateh pangulu nan saadaik, mali nan sakitab, urang tuo nan saundang, rajo nan saparintah. Iyo. Baiak pun tuo dengan mudo, bundo kanduang samo sakali. Iyolah. Baundang adaik mangatokan, saukuran paran picak malintang ilia, paran panjang talajuak mudiak. Sadirik tunggak di tangah, di lingkuang bando nan ampek. Iyo. Sagalo disukuik atok di tanah lantai. Ka tampek ambo mangarang mangantakan sambah dengan salam, indak doh sambah ka tabilang kata atok, sambah juo ka tabilang kata atok. Ka pamuliakan salam jo doa sagalo nan siap jo guru-guru. Bana. Namalah sambah nan disambahkan, namalah titah dipuhunkan, sabarih angin nan baasa, ujan nan bapuhun, kayu nan bapangka, iyolah kato nan bapuhun. Iyolah. Apolah manjadi pangka mulo kato di ambo kini. Galang dititik narang baso, dibari baukia batapuak manggih, mambilang tantu daripado aso, mangkaji tantu daripado ali. Luruih. Namalah aso nan dibilang. Assalamualaikum ikhwani, alaikum salam al-badani, al-badani, urang gadang banyak batuah, urang alim banyak kiramaik. Iyolah. Adopun kiramaik itu ado tigo parakaro. Bana. Partamo kiramaik aka, kaduo kiramaik tuo, katigo kiramaik waliullah. Iyolah. Namalah urang kiramaik aka, tahu diiriang dengan gendeang. Namalah urang kiramaik tuo, tahu diribuik ka mandingin, tahu diiriang dengan gendeang, tahu diranggeh ka malatiang, tahu dibayang kato sampai, tahu diunak ka manyangkuik, tahu dibarih jo balabeh, tahu diadek jo pusako. Iyolah. Namalah urang kiramaik waliullah. Rumah gadang di Payokumbuah, sambilan janjang jo tanggonyo, tali kayie panjang 20, lauik saitan di dugonyo. Bana. Dirokok madaik jo timbako, sanggo disakah di batang kapeh, tanam siriah jo timun, tanam rumpun, tanam padi. Iyo. Jikok bautang namuah mambayia, jikok mancancang namuah mamapeh, jikok mambunuah namuah mambangun, jikok bajanji namuah manapati. Bana. Mangko batikailah adaik maso itu. Iyo. Antaro adaik jahiliah jo adaik Islamiah. Bana. Dek karano adaik batikai maso itu, mangko badirilah daerah nan satu. Iyo. Adaik dek Angku Datuak Tan Tejo Mahadirajo. Bajangguik putiah, bagombak merah, bajubah panjang 20. Baanjiang gadang balang gagak, bajawi gadang balang putuang, bajak panjang ampang singkak. Iyo. Sari mambang namo dubalangnyo. Jadi nyo lantiak batilakan, dado nyo busuang baok tampan. Sambia mancaliak hukum jatuah, sambia mancaliak hukum putuih, sambia manjuak hukum jatuah. Iyolah. Namalah hukum nan dihukumkannyo, kuek buruang karano sayok, kuek katam karano sapik, kuek manusia. Iyo, karano Iyolah. Inan barah bareco nan bapandan pakuburan nan basasok bajarami. Karano baitu maso nan dahulunyo. Iyolah. Urang nan arih bijaksano, urang nan cadiak candokio. Namalah urang nan cadiak candokio, urang nan johan bijaksano. Di dalam aua nan babarih, parik nan baringka, di ateh tanah malang gajah mati maninggakan gadiang, manusia bapulang maninggakan adaik jo pusako. Iyolah. Salampih nan daripado itu, ramo-ramo sakumbang jati, katik endah pulang bakudo, patah tumbuah nan baganti, pusako nan mudo ka mambao. Bana. Batunyo kini baundang kujo mangatokan, biriak-biriak tabang ka samak, tibo di samak ka samaian, di samak ka samaian, tasuo di patah sayok tabang baranti, tasuo di tanah bato. Iyolah. Gala pusako di Minangkabau dari niniak turun ka mamak, dari mamak ka kamanakan, patah tumbuah nan baganti, pusako nan mudo ka mambao. Bana. Batunyo kini, pihak kapado cucu jo kamanakan sarato sako jo pusako Angku Datuak Tan Majulelo. Yo. Dicarilah kato nan satipak bana sabuah. Mangko lah dapek kato nan satipak bana sabuah. Kok warih nan ka bajawek, pusako nan ka batolong kuak. Tantang ka mambao gala Angku Datuak Tan Majulelo. Ketek banamo gadang bagala, ketek banamo Aprianto, gadang bagala Padungkek Datuak Tan Majulelo. Itulah nan ka mambao gala pusako Angku Datuak Tan Majulelo. Salampih nan daripado itu, sarupo dek kaum Angku Datuak Tan Majulelo. Yo. Ado bakayu induak, bakayu anak. Supayo sentiang ado ka pambilai, lamah ado ka panaun. Mangko diangkeklah Padungkek Datuak Tan Majulelo. Bana. Ketek banamo gadang bagala, ketek banamo Nafriadi, gadang bagala Sutan Majulelo. Itulah nan ka mambao gala pusako Padungkek Datuak Tan Majulelo. Iyo. Kami di Pasan nan Golong. Sarato di surau di musajik tapian tampek mandi. Itulah kato nan dikatokan, itulah sambah dipuhunkan, ujuang panitahan ambo iyo ka Angku Malin Marajo, Labai Marajo. Lah sakiro sampai Angku sandiri, Rajo? Sakiro lah, Angku. Ma nyo Angku sandiri, Rajo? Lai, Angku. Sapanjang buah panitahan Angku tadi nan taserak ka tangah-tangah, tatabua bakeh nan rapek, tatumbuak ka bakeh badan diri ambo. Iyolah. Baruponyo di ambo manuruik pasan nan biaso, di bukik tumpuan kabuik, di lurah tumpuan aia, di sungai caro bamain. Bana. Tabiang diikek dengan janji, limau diolah jo mupakaik, tagah nyo duduak dalam rapek, limbago basidang dalam adaik. Iyolah. Batunyo kini sandiri Marajo, supayo sarantak nak nyo sararam, kok linggang nak nyo sarayun, turan basuto nak salasai, nak samo naiak. Dari sapokok sapangkalan tadi tu, Tuan. Kini ko mamintak ka bakeh angku niniak mamak, sarato imam katik nan ado di dalam nagari, sarato jo badan pamarintahnyo, iyo, batarimo jo ati nan suci, muko nan janiah. Kan itu, Angku Labai? Bana. Aratinyo salatok jo parangkaiknyo nan samo sakali. Tantu sajo, Angku Labai. Aratinyo kini ko ndak bana dicari tajuang babalik luak baliku. Kok rasonyo nan karuaknyo iyolah sabih sawang tu. Iyo. Siginyo iyolah sabih kalam. Insya Allah, basamo-samo kito, Angku Labai. Kok katonyo ka bajawek rundiang tu balian. Iyo basarahan ka Angku Labai. Sakian, Pak. Angku, Lai. Apo titah bagi Angku? Sampai lah tu. Aratinyo bana, dek tinggi batang lamo ka jatuah, jauah bajalan lamo ka sampai, agak talalai talambek pulo ambo mangajukan buah panitahan Angku tadi, rila jo mangko. Insya Allah. Kayu anak, kok sentiang dapek ka pambilai, supayo lamah ado ka panaun. Aratinyo bana disapakaiti Padungkek Angku Datuak Tan Majulelo. Iyo. Kok kaciak banamo gadang bagala, kaciak banamo Nopriadi, bagala Sutan Majulelo, kini itulah nan ka mambao gala Padungkek Angku Datuak Tan Majulelo. Bana. Salampih nan daripado itu, takalo maso nan dahulu, sarupo dek baliau Imam Katik Angku Datuak Tan Majulelo nan bagala Angku Kalimarati. Iyo. Dek lah bapulang pulo baliau. Sacaro prosesi, beko saluak akan ditarimo oleh ketua angkat dan mohon kapado Angku Datuak Mangkuto Marajo untuak balakik Angku Datuak Tan Majulelo. Salanjuiknyo karih nanti akan disisihkan oleh Angku Majulelo. Saluak dan keris kebesaran pagulu diserahkan langsung oleh Tuo Pusako Datuak Tan Majolelo kepada Ketua Kerapatan Adat Nagari Bawan, A Datuak Kando Marajo, dan seterusnya saluak diserahkan kepada D Datuak Mangkuto Marajo, untuk dipasangkan kepada Aprianto, sesama niniak mamak basa barampek. Dan pemasangan keris dilakukan oleh MN Datuak Majolelo Basa, niniak mamak tujuh suku di Nagari Bawan. Di kesempatan itu, selain mengukuhkan gelar Datuak, Lembaga Kan Bawan juga mengukuhkan gelar Panungkek dan dua orang imam khatib dari adat Tuatan Majolelo. Di antaranya Nopriadi selaku Panungkek, Edi Tiawarman sebagai imam khatib, dan Febrianto sebagai perpanjangan tangan dari Kali Marajo. Aprianto, S.Pd., M.M. selaku penerima amanah kaum, di hadapan ninik mamak dan tamu undangan membacakan sumpah dan sejumlah perjanjian yang dibuat, disepakati dan ditandatanganinya, bersama-sama dengan seluruh ninik mamak yang tergabung dalam Kan Bawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Surat pernyataan janji garis miring baiat. Janji saya untuk membawa gelar Panghulu Datuak Tan Majolelo. Dengan rahmat Allah, Tuhan Yang Maha Kuasa, pada hari ini, Minggu, tanggal 21 Februari 2021, tangan saya ini berdasarkan kesepakatan niniak mamak tujuah suku basa barampek dan persetujuan kerapatan adat Nagari Bawan dan sesuai dengan adat yang berlaku di salingka Nagari Bawan. Maka dengan ini saya berjanji sebagai berikut. Satu, saya selaku pembawa gelar pusako kaum Datuak Tan Majolelo akan bekerja sama sebaik-baiknya dengan niniak mamak Nagari Bawan yang tergabung dalam kerapatan adat Nagari Bawan, Kan Bawan, kok ka bukik samo mandaki, ka lurah samo manurun, mandapek samo balabo, kaciciran samo marugi. Dua, dalam menjalankan dan mengemban tugas selaku penghulu di Nagari Bawan, saya akan menjalankan amanah sesuai aturan dan kesepakatan kerapatan adat yang telah disepakati oleh niniak mamak Nagari Bawan yang tergabung di dalam Kan Bawan, dan tidak akan berbuat curang, khianat, dengki dalam menjalankan amanah sebagai penghulu kepada anak kemenakan, anak nagari, dan sasama niniak mamak. Dan sekiranya saya melanggarnya dengan sengaja, saya bersedia dimakan sumpah sebagaimana yang berlaku. Ka ateh indak bapucuak, ka bawah indak baurek, di tangah-tangah digiriak kumbang. Ibarat karakok di ateh batu, iduik sagan mati indak amuah. Tiga, sebagai penghulu dan niniak mamak yang baru dipercaya oleh kaum untuk membawa gelar Datuak Tan Majolelo, saya akan selalu terbuka untuk menerima masukan, baik berupa petunjuk maupun berupa kritikan dari berbagai pihak, sepanjang itu sesuai dengan ketentuan alur dan patut demi untuk kebaikan bersama di Nagari Bawan. Empat, sekiranya saya nanti dalam mengemban kepercayaan sebagai penghulu atau niniak mamak Bawan melanggar kesepakatan, baik surat-surat pernyataan yang menyangkut kepemilikan tanah ulayat yang telah dibuat dan disepakati oleh niniak mamak Nagari Bawan dan oleh Datuak Tan Majolelo sebelumnya saya sesuai dengan aturan adat salingka Nagari Bawan. Saya bersedia akan menerima hukuman yang berlaku selama ini untuk seorang niniak mamak yang melanggar aturan, yakni, kok duduak indak lai saamparan, tagak indak lai sapamatang dengan niniak mamak Nagari Bawan. Tidak diakui lagi selaku niniak mamak yang tergabung dalam kerapatan adat Nagari Bawan. Sesuai dengan surat pernyataan niniak mamak Nagari Bawan, Kecamatan Ampek Nagari, Kabupaten Agam, tanggal 4 Maret 2007. Demikianlah janji atau baiat ini saya buat untuk ucapan. Demikianlah janji atau baiat ini saya buat dan ucapkan dengan lurus dan benar dalam keadaan sehat di hadapan niniak mamak Bawan, pejabat pemerintah Nagari Bawan, Kecamatan dan anak kamanakan saya, dan masyarakat Nagari Bawan yang hadir pada acara pengangkatan saya sebagai pembawa gelar Datuak Tan Majelelo, untuk menjadi pedoman bagi saya maupun anak kamanakan, niniak mamak Bawan, dan bagi pihak yang berkepentingan. Bawan, 21 Februari 2021, saya yang berjanji, Mi'ad Aprianto, S.Pd., M.M., Datuak Tan Majelelo, disetujui oleh Pengurus Karapatan Adat Nagari Bawan, Ketua, tertanda Datuak Kando Marajo, Sekretaris F. Datuak Rangkayo Kaciak. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Yang kami hormati Ibu Camat Ampek Nagari beserta seluruh unsur Muspika, Pak Kapolsek, Pak Danramil, pengurus LKAM Kecamatan Ampek Nagari. Seterusnya yang kami hormati, ini yang terhormat Ketua Bamus Nagari Bawan beserta seluruh unsur pemerintahan nagari, Nyiak Jorong, gadang di anak kamanakan, basa di nagari, tuah salingkuang alam Minangkabau. Yang kami hormati para alim ulama, imam khatib, suluah bendang di nagari, nan ka manantukan sah jo nan bata, haram jo nan halal. Sadang kami hormati para cadiak pandai, parik paga di nagari, pai ka tampaik batanyo, pulang ka tampaik babarito. Dan teristimewa yang kami hormati, ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, auih ka tampaik mintak aia, lapa ka tampaik mintak nasi. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Pertama sekali, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala atas limpahan rahmat dan karunia-Nya. Alhamdulillah, prosesi batagak gadang atau baralek gadang malewakan pangulu di Nagari Bawan lah kito saksikan sabanta ko berjalan dengan baik. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, pertamo dukungan cuaca dan kesehatan yang pertamo kito lah bisa basamo-samo hadir di Balai Rombongan satu yang mempunyai keabsahan legal standing atau yang diakui di nagari. Itulah yang barusan kito laksanakan. Sejumlah pesan dan penjelasan disampaikan oleh Ketua KAN Bawan kepada Datuak Tan Majolelo dan perangkatnya yang baru saja diresmikan itu. Mati batungkek bunyi, iduik bakarilahan, pun panek mintak baranti, patang mintak bamalam, pado ari kini tarangkum sadonyo. Alhamdulillah, iko adolah marupokan sejarah di Nagari Bawan dan akan manjadi catatan untuk kebaikan, untuk kemaslahatan anak kamanakan ataupun untuk kebaikan masyarakat di Nagari Bawan. Memang, undang adaik mangatokan sakali aia gadang, sakali tapian barubah. Sadonyo perubahan itu biaso asal manuju kapado yang baiak. Tentunyo, kapado angku niniak mamak kami yang barusan lah kito lewakan galanyo, kendati pun sabalunnyo persoalan secara administrasi, persoalan secara proses, menurut adat maupun menurut aturan kelembagaan lah kito laksanakan. Namun hari malewaannyo cuman kini, yaitu bahwa Angku Datuak Tan Majolelo beserta seluruh perangkatnyo lah malaksanakan tugasnyo sabalum dilewakan ko. Kito paralu tahu, kito paralu paham bahwa baliau lah bakarajo. Kalau buliah kami istilahkan ka pamarintahan, Bu Camat, Nan SK baru batando tangani kini, nan karajo lah baru bakarajo. Artinya, tanggung jawab sebagai niniak mamak itu, sebagai imam khatib maupun sebagai pusako, perangkat adat yang ado di bawah payuang Ambo Datuak Tan Majo Lelo telah berjalan sebelumnya. Namun karano prosesi semacam ko adalah merupakan sebuah keharusan, walaupun adat ko mintak diimbauan di labuah nan rami, di pasa nan golong. Artinyo, tantu kok tagaknyo lah samo tinggi, duduaknyo lah samo randah jo niniak mamak yang ado di nagari. Kok malenggang indak ka tapampeh, tagak indak ka tasundak di dalam barih jo balabeh di lingkuang adaik jo pusako. Itulah prosesi nan lah kito laksanakan pado hari kini. Salanjuiknyo, tantu kami ado pasan selaku, ado saran selaku Ketua Lembaga Kerapatan Adat Nagari, satu-satunya lembaga yang diberi kewenangan secara peraturan perundang-undangan untuk melestarikan, untuk menyelesaikan sengketa sako dan pusako, melestarikan adat alam Minangkabau dan adat salingka nagari. Kami berpesan kepada Angku Datuak Tan Majo Lelo dan seluruh perangkatnya. Apolagi kaum Angku Datuak Tan Majo Lelo buliah dikatokan yang cukup terbesar, terluas di nagari Bawan, termasuk kaum Angku Datuak Majo Lelo Basa, daripado kaum-kaum yang lain. Artinyo, serak jalonyo agak laweh. Oleh sebab itu, tantu karajonyo agak barek pulo. Kito berharap kapado Angku Niniak Mamak dan beserta seluruh perangkatnyo, tantunyo berjalan sesuai dengan yang dikehendaki adat. Partamo apo? Niniak mamak itu baalam laweh, bapadang lapang. Yaitu kami manginginkan, kok ado nan tacicia tolong dibutia, tatingga tolong dijapuik. Memang di dalam adat, di dalam musyawarah mufakat itu ndak ka basubok bulek bak kaleriang. Namun demikian, walaupun bulek talua, kita selalu berupaya untuk manampuang, marangkul, demi kebaikan seluruh anak kamanakan. Undang adat mangatokan, tibo di dado ndak buliah dibusuangan, tibo di paruik ndak buliah dikampihkan. Samo kito akan kito layani seluruh anak kamanakan kito. Baiaknyo hari kini berkesempatan hadir maupun indak hadir. Itu harus kito lakukan. Ciek lai yang ingin kito sampaikan pada kesempatan kini, mungkin banyak yang menjadi salah pengertian tentang proses malewakan gala. Undang adat mangatokan bagi diri niniak mamak itu gantiang putuih diang tabuak. Gantiang putuih di niniak mamak, diang tabuak di niniak mamak. Namun banyak yang mangartikan salasai dinyo surang dek gantiang putuih diang tabuak. Sabananyo yang bisa diputuihkan